Universiteti basqarıwshı orınbasarı Ayniyaz Qádir bolaman. Usı aldınları usı jerde brigada ushırasıwlar ótkizdik. Ushırasıwlarımızdıń nátiyjesinde jaslar jeti-segiz, hár ayda onlaǵan adam bántligin támiyinlep, kámbaǵallıqtan shıǵarıw ushın ádewir járdem kórsetip kelyatırmız. Sol kredit maqsetleri tuwralı aytatuǵın bolsaq, bizlerde bul hárekette bolıp turǵan kreditlerimiz ózimiz bekitken tórt aymaqqa Mákan loyihası, bizneske kómek degen kreditlerimiz bar. Mákan loyihası 5 jılǵa, bizneske kómek 4 jılǵa, 25 payızdan, úshinshi shaxs kepillik beremiz. Odan soń jaslarımızǵa 60, 61-qarar kreditlerimiz bar. Ol 18 payızdan beremiz. 60-qarar degenimiz jumıssız jaslardı yaki MJJ ashqan puqaralarǵa beremiz. 61-qarar degenimiz bul bıyıl pitiriwshi oqıwshı jaslarǵa, pitiriwshi jaslarǵa, ya bıltır kirgen bolsa da boladı, yamasa pitiriwshi jaslardı jumısqa qamtıw bolǵan MJJlarǵa beremiz. Bul 5 jılǵa, 5 jılǵa beremiz, 18 payızdan 100 millionǵa shekem úshinshi shaxs kepilligi, 2,5 milliardqa shekem kóshpes múlk girewi menen beremiz. Keyin Hamroh tadbirkor degen kreditimiz bar. Bul 20 payızdan hayallar ushın Hamroh dástúri boyınsha. Bul da 100 millionǵa shekem beremiz, 5 jılǵa, 1 jıl льгот bar. Bul da islep shıǵarıw, xızmet kórsetiw qálegen jónelis boyınsha bere alamız. Soń 312-qarar tiykarında ol hár bir jıldan hárekette bolǵan firmalarǵa yamasa aldın kredit alıp jawǵan salıq kartlıǵı jazamızǵa 100 millionǵa shekem beremiz, 5 jılǵa, 2 jıl льгот penen, bul 21 payızdan bar. Aldın hayallarǵa 19 dep bólinedi, házir bólinbeydi, 21 payızdan beremiz. MJJ boldı. MJJ bolsın, yaki ADK bolsın. Eki de boladı. Biraq ol nesi tańlanbaydı. Jańa pitkergen jaslarǵa ne? Oǵan kepil kerek pe, kerek emes pe? Pitirgen jaslarǵa 100 millionǵa shekem kepil yamasa sugorta. Sugortası biraq 6 millionnan aspas bolıp qaladı. Ótkizip beriw jolı menen de qoydı. Eger túsinbegen sorawlar bolsa, bizlerdiń